ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca a Jezusa Chrystusa budź z wami wszystkimi. Dzień Chrystus z mrtwych stanął, halleluja. Wy bracia, lubię sotry, to jest te poselstwo tutego dnia, to jest te poselstwo, które k naszej wutrobie dzieje. Hej, wun, Chrystus nasz kniez, jest z mrtwych stanął. Je każdemu z nas darił nowe, wieczne żywienie. To świadczymy w każdej Bożej mszy w osobie dżęca. Przygotujmy się na spoczatku tej Bożej mszy, a uznajmy naszą winę. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co sam wiele słyszał, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zanichuję. Moja wina, moja wielka wina. Dodla proszę, zbożną stajnią Knieżną Marię, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlicie się za mnie, ke kniezie naszemu Bohu. Smil się nad nami Wszechmocny Boże, a spuściwszy nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. a odmył nasze grzechy przez swoją śmierć a cierpienie. Tak Chrystus czywo przekrasny, nasz bożnik żywy ustąpi, a Janżel skawu oczyni. Módlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, pełni radości świecimy dżęc jutrońsku. Twój Syn jest rozstaniwszy, śmierć przedobył, a nam niebies otworzył. Wopnął nas ze swoim duchom, zobychmy teśmy z mrtwych staniwszy, świetle żywi byli, kotryż je Chrystus, kiś jest z Tobą żywy. O to prosimy przez Niego, naszego knieza. Słyszymy czytanie z apostolskich skutków. We wolnych dniach Wojtek Peter swój hort a porycza. Wy wieszcie, co jest się w waszej Judei stało. Spoczawszy się w Galilei po księdzu, któryż Jan przedował. Wieszcie o Jezusu z Nazareta,
kak je Bóg jeho žalboval s Duchom Sviatym a mocou, kak je pokraju kodžiu dobre činio a wustrovil všetkých od diabła, zwotročenych, dokiż Bóg bez nim. My sme svědci všeho toho, štož je won činil w kraju Židov a Jeruzalemie. Jeho su nadrewo powiesnili a zmorili, ale Bóg jeho na trzecim dniu zbudzi a da so jemu zjewić, nic všemu ludy, ale od Boha predu wuzwolenym świadkam, nam, ki sme z nim po jeho zrowastanieniu jedli a pili. Wun je nam poručił to wozjewieć, a za to świadczyć, zo je wun od Boha postajeny sudnik żywych a mrtwych. Jemu świadcza wszyscy profecia, zo so przez jeho mieno rychy kujszemu wodadza, kiż do niego wierzy. Słyszeli sme słowo Boże. Słyszymy czytanie z lista świętego apostoła Pawła Kolosanan. Bracia a sotry, jeli zoście z Chrystusom stanęli, pytajcie, što się horeka, gdzie siedzi Chrystus przy Bożej prawicy. Što się horeka, miejcie na myśli, nic to, što się na ziemi. Przeto jeszcze otemreli, a wasze żywienie jest Chrystusom w Bohu skowane. Gdyż pak so Chrystus nasze żywienie zjewi, wtedy pokazacie, co też wy w nim w krasności. Słyszeliśmy słowo Boże.
nasze jutro nejinia, jej żołoprowany. Tuż zwiedzimy jutro. Alleluja, alleluja, alleluja. Kniez, buď z wami. Słowa świętoszczenia po Janu. Prvního dňa tydzieniu rano zahy, když běhiště čma, gdzieše Maria Madlena krowy, a volada kamień wotrowa wotwaleny. Tuż bieżeše a przyjdzie ke Symone Petre, a k druhému wuczomnike, kotroż Jezus lubowaše a prajimaj. Knieza su zrowazali, a nie wiemy, gdzie su jeho położyli. Tuż przyjdzie pyta dun drugi wuczomnik, a gdzieś taj kerowy. Bieżesz taj wodaj na dobo, ale dun drugi wuczomnik dobieża spiesznisza szpyta, a przyjdzie pryni kerowy. Skiliwszy so, volada tam robe leżo, ale nie zastupi. Nitko przyjdzie tej Syman Peter, kiż by za nim szło, a zastupiwszy do rowa, volada tam robe leżo. Równo pak, kotreż by na niego wowie było, nie leżeše z rubami, ale było sobie na jednym miejscu zawalene. Potom zastupi też ten drugi wuczobnik, kiż by prynikerowі przyszł, to volada a wierješe. Przetoż ona jeszcze pismo nie zrozumiesz taj, zo ma won z mrtwych stanąć. Tuż wotędziesz taj wuczomnikaj za sodomoj. Maria pak steješe płakajowonka przy rowie, a płaczo, co ona skili, a polada do rowa. A wulada tam dvejo angelów, by w drastach sedzo, jednoho k głowam, a jednoho k noham, gdzieś by Jezusowe czywo leżało. Taj prajisz taj, żonska, što płachczesz. Ona imaj praji, mojego knieza suzali, a ja nie wiem, gdzie su jeho położyli. To prajiwszy, wobroci so dozady, a wulada tam Jezusa stać. Nie wiedzieše pak, zo je to Jezus. Jezus jej prahi, żonska, što płaczesz, kogo pytasz? Ona minio, zo je to zárodnik prahi jemu. Knieże, syn jeho ty wotnie spraj mi, gdzie se jeho położył, a ja se po niego przyndu. Jezus jej prahi, Maria.
Вона совоброчи, а праємо hebrejski Rabuni. To reka mistrze, Jezus jej praj, nie dotkaj so mnie, przetoś nisem jeszcze kwocy spył. Dzipak moim bratram a praim, spiją k swojemu owocy, a k waszemu owocy, k swojemu Bohu, a k waszemu Bohu. Maria Madlena dziesze, a powie uczomnikam, knieza sem widziała, a zo je to a to rek. Dobre poselstwo naszego knieza Jezusa Chrystusa. Chrystus je z mrtwych stanął. Dżęca. Halleluja. To krzyżawio na wuriadne właśnie spywają susodnym wosadam wozywieją. Jutrone poselstwo wszystkim. Krzyżariam, wierywym, kajsztyż mnohim niechrześcijanskim hostom uwiadomia, potaństwo naszej wiery nie jest śmierć. Potaństwo naszej wiery jest żywienie. Żywienie z Bogiem. Sztuj swoje żywienie do służby Jezu Chrysta staje, hać to jako krzyża, jako nan abo mać, jako misznik abo riadnica, abo na wszelakory drugie właśnie, tun przeco zaso spoznawa, zo je wun. Jezus Chrystus, z mrtwych stanienie kniez, woprawdzie największy człowiek naszego świata. Samo na sobie nie to nicze osobite. Dokeż dżenimo chrześcijana, mnozy ludzie wieria, że je Chrystus największy człowiek wszystkich czasów. Ale z dżęsniejszym świadkom je wieste, że botyż radykalnie do naszego świata a do naszego żywienia zaprzymnie. Wun je tun lubowacy Bóg, kiż to stawizno tutego świata zestupuje nic, żeby nam swoją człowiecką wielkość, inteligencję albo mocy prezentował, ale żeby nam swoją lubość pokazał. Wun dopokazuje, że je największy człowiek tun, kiż bezkończnie lubuje. Nigdy by nam znatych stawiznach świata takiego człowieka nie najdziemy. Jezus Chrystus je nas uczył swoich nieprzyjaciół lubować. On je tute poselstwo tak radykalnie żywy był, że je so też za nich a ich rychy dał samo na krzyż bić. Wo jeho lubości k wszystkim człowiekom, a wo podatości przed umożacej woli Bożu świadczy tej o sobie jeho śmierć a cierpienie, kiśmy świadczyli. A hižo prynik cześcieniu bychu o tym przeswiadczeni, że nie mamy od tutego wielkiego człowieka jenoż dobrą knihu, naszą Biblię, albo cyrkwinską zromadność. Nie. Sredziszczo naszej winy, naszej wiery je przeswiadczenie, że je tuton człowiek Jezus Chrystus z mrtwych staniu, a że je tak puta że je śmiercie roztonął. Wun je całemu człowiectwu runał puć k jego umożeniu. Je to puć, kiż przez śmierć a sudnictwo k Bohu wiedzie. Ruski filozof a mistyka Władimir Solojow
kiż by żywy w 19 letstotku pisaše juno w jednym liście ke jutram, zo je zrowa stanienie Jezusa wulki dził, kotreż dybimy se z człowieczym rozumom uwiadomić. Tyż niechamy wierzyć, zo je człowieskie żywienie absurdne. Gdyż by tyż największy człowiek, tak on pisał, gdyż by tyż największy człowiek, dokiż bezkończnie lubuje, martwy wostał. Potem bychu Pilatus, Herodes a Kajfas prawe mieli. Niewinowate wopoby potakim przeco słabszy, hacz jeho niesprawny sudnik, człowiecze wielki, bychu przeco zaso nad jenieczom Bożym triumfowali. Ale, tak pisa Solojow, Chrystus je z mrtwych stanął. On je w prawdzie z mrtwych stanął. Przemysłowania ruskiego filozofa skończa się z najkrótszej formą jutronego poselstwa. Dokiż pak je Chrystus nawsze czasy z mrtwych stanął, zawostaje nam wużadać nada. On chce każdego człowieka, kiż do niego wierzy, przeco zaso ke żywieniu zbudzić. Przeco zaso znowa ke żywieniu zbudzić. On chce też w swojej cyrkwi, kotraż nie dożywia jenoś jutrone czasy, ale też zaczucia Wielkiego Piatka, przeco zaso z mrtwych stanąć. Znajemy też dość pospytu w stawiznach człowiestwa, gdzieś Chrystusa a z dobą Boha jako woprawdzie mrtwego wozywieja, a cyrkwi bliżacu śmierć wieszcza. Ale Chrystus je w większych czasach, rozestajeniach a dwilach, jako żywy dobyciel wyjszł. Jeho duch je przeco zaso znowa rozduwał popiół, kiż płomiot cyrkwie a każdego chrześcijana zawodza. Lubi bracia a lubi sotry, to sem sam, hižo na spočatku swojego wykupwania, a potom przeco zaso znowa jako mysznik smiał dożywić, hacz do dżęsniejszego. Nazonienie, zo Chrystus przeco zaso znowa płomio cyrkwie a każdego chrześcijana znowa zawodza. Haj, woznam wielkiego jutronego swiedzenia, a z tym też swoje cyrkowne, żywienskie usmierzenie. Reka, za mnie, a znano też za was. Bezkończnie lubowacy człowiek je woprawdzie radykalne zaprzymnienie Boha do naszego świata zmożnił. On dawa nam wszystkim przykład. Zo żenie nie knieży śmierć, ale przeco żywienie. A to je Chrystus sam, kiż je dżęca z mrtwych stanął, haj, on je zawierną, z mrtwych stanął, halleluja. Uznajmy naszą wierę. Wierzę do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworiciela niebies a ziemi.
a do Jezu Krista, jeho jeničkého syna, našeho knieza, tiše podjate vo Ducha Sviatoho, narodžené z Marie Kniežny, čerpil pod Ponciom Pilatom, křižované, umrl a porebaný. Zestupil do přetele, třetí dzień je z mrtvých stanul, zbyl do nebies, sedí k pravici Boha, Otca Všemocného. Wierzę do Ducha Świętego, Świętą Katolską Cyrkę, zgromadzeństwo świętych, podawane rychu, słowa stane. Knieże Jezu Chryście, zrowa staniuši se všetko obnovił. Usłysz nasze prostwy. Napełń swoją cyrkę z jutrownej radością. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj, so bychmy zarohujcze, kajż naši krzyżerjo o Twoim dobyczu swycili. Prosimy Cię, usłysz nas. Zdzierż nam nowe żywienie, które se nam z roa stanuši dobył. Prosimy Cię, usłysz nas. Przewin z Bożej mocu się pospyty zwero. Prosimy Cię, usłysz nas. Przyjmij naszych niebohich do swojego królestwa. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, Ty dawasz mu nadzieję a żywienie. Daj nam z Tobą dobywać, a żywym być wieki na wieki. Amen.
Modlmy so. Punej jutronej radosće, přijotujmy so Božo na vopo Kristusowy. Nech wun obnovia posilnia Twoją cyrkiv. O to prosimy przez Chrystusa naszego knieza. Kniez, budź z wami. Pozbieńmy w utrobę. Dziękujmy so kniezie naszemu Bohu. Woprawdzie je od nas sprawny, stopny a spomożny, za Tybie, knieże, każdy czas, wo siebie pak dżęca, wyskajoch sławimy. Jezus Chrystus, dzieje prawe jinio, kotryż je zebrało grzechy świata. Ze swojej śmiercią je naszą śmierć zniczył, a zmartwychwstaniwszy je nam żywienie obnowił. Toho dla wyskaż on świat jutronej radości, ale też niebieskie silności a angielskie mocy, Tebi pieseň chwały śpiewają. Ty święty, za nas mówimy. Woprawdzie święty se knieże, żowoszy je świętości, to dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, roczny święcień zmartwychwstania naszego knieza Jezusa Chrysta, przez Niego, kisie k Twojej prawicy powyszeny, Cię prosimy. Posvíč tutej daraj z rosu svojho ducha, zobyš tej nam bywoj, czywo a kryj naszego knieza Jezu Chrysta. Prede, a co won dobrowolnie cierpieniu wuda zawątli, dziakowaše so, Wamasze, a podając swoim uczomnikam prają. Zmicze, a jeszcze sicewo to je moje czywo, kotreż będzie za was podate. Tak tyś zawun pojedzi keluch, dziakowaše so za so, a podając swoim uczomnikam prajo. Zmicze, a picze sice z niego, to je keluch nowego wiecznego zakonia. Moja kri, kotraż będzie za was, a za wszystkich przelata, k wodawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają.
To je potajemstvo víry. Prosím, a tvoje zúlost. To věčný příklad. Vzpomínajo, tož sviate Vodce na jeho smrť a zrova stanenie, přinošame či chleb živienia a keluch возбожнenia. Ďakujeme soči, zo si nás povolal, před tobou stať a či slúžiť. A prosíme če pokonne, zhromadžuj nás, kočiž užívame čevo Kristove a kry, Duchu Svatým do jednoty. Vzpomínaj, kníže, na svoju církev, po všej zemiu rozbrojenú a vudosplneniu veľuvosti, hromadže s našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zelším duchovstvom. Vzpomniteš na tých, koci sú so tele jutre z vody a Ducha Sviatoho znova narodžili, a kotrymž si hriechy vodal. Vzpomniteš na našich bratrov a naše sotry, koci sú umreli v nádži zo zrova stanu, a přijmi ich a všetkých zemretých do svitva svojho obliča. Smír so nad nami všetkými, prosíme če, spošť nám večné živenie, zbožnej Boroditeľku kniežnu Máriu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, koci soči ze všech vekov spodobajú, zobychme če chválili a slavili přes Tvojho Syna Jezu Krista. Przez Niego z Nim a w Nim dawa soci Bożo wszechmocny Wodcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a radosność wieki na wieki. Amen. Nerekamy jenož Dzieci Boże, my to sme. Tuž smeme plnej dôvery so modlić. Otče náš, ki se v nebesa, svet so Tvoje meno, přiňď Tvoje kráľovstvo. Na nebi tak na zemi. Židný chlieb náš daj nám dnes. Podaj nám naše viny, jako my tež podávame svojim viníkam. A nie wiedz nas do spytowania, ale wumoż nas od złego. Wumoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamoczeniom wieszci oczekuali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Przetoż Twoje królestwo, a moc. Jutre je Jezus svojich učomnikov s postruvom pokoja zveselił. Tuž prosimy. Knieże Jezu Chryście, dobyčerjo nad rychom a smierču. Nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy, da je po swojej woli pokoj a jednotu, ki se žive a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. Smil so nad nami.
Leče jenio Boże, kotre sebera rychi sveta. Chrystus, nasze jutrone jenio, je zwoprowane. Tuž svědčíme jutre v zakisu čistoty a pravdy. Halleluja. Čevo Kristove.
Modlmy so. Bożo, z jutronymi sakramentami se swojej cerkwi nowe żywienie dariu. Škitaja zachowają we swojej lubości, a dowiedź ją do krasności zrowa stanienia. O to prosimy przez Chrystusa naszego knieza, że jene wozywienia dnia 2. aprila zemre w starobie 88 lat Rudolf Mark z Pančić Kukowa, šo dalsze so jeszcze wozywi. Kniez da jemu a wszystkim naszym zemrytym wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje w swoim mirze. Wam wszystkim przyłożonowane jutry krzyżaram daj bo zbożo, so byście Bożej cześci pobyli, a sobie szkody domoj wrócili. Prośmy Boha o swoje żonowanie. Kniez, budź z wami. Niech was pożonuje, a škita šeho mocny, a zruwa stanienie Bóg. Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię w pokoju, halleluja.